Bele konta uitoan ba públiku kronolojia ohin matebian Berta Soares? Bom, ami akontese sira ho nia ho nia la'en, nia vítima ou suspeitu dehan. To'o uma ora hanesan ne'e maka ami rona, maibé problema sira ne'ebé maka kona-ba imi-nia família, ami hanesan tiun sira, ami nunka rona, nunka hatene, i mane ne'e mós ninia karakter ida ke nonook liu. Tanba ne'e maka durante ne'e ami nunka iha deskonfia katak to'o akontese asasinatu hanesan ne'e. Maibé to'o madrugada uma ora hanesan ne'e, komu ami rona husi viziñu sira katak nia la'en sona nia feen, ami rona mak ida-ne'e de'it. Mas to'o iha fatin, tantu instituisaun seguransa mós to'o ona fatin, ami haree lakon bida ona, tantu vítima ne'e hanesan iis kotu ona iha fatin kedan akontesimentu. Iha aldeia Fato Francisco, suku Kamea. Oinsá ho pozisaun família nian ba justisa tanba dala ruma prosesu la'o tarde no fó kastigu ne'ebé ho tinan badak? Bom, ita hotu hatene, hanesan prosesu balun ne'ebé maka husi rekollimentu evidénsia sira, entre outros, ida maka autópsia ne'ebé maka ohin halo ona. Tantu kestaun justisa, ami entrega ba iha, na'in ba justisa, portantu, tribunál, Ministériu Públiku, mak orsida na'in ba justisa nian. Maibé ami família, ami-nia esperansa maka ita-boot sira akompaña, ami lakon ema na'in-rua, la'ós ida de'it. I lakon ida ke ema ne'e mate ne'e mate ho ida ke hahalok ke fora hanesan umanidade ida. Tanba feto ida ou grávida, suspeitu ne'e nia oan rasik duni mak iha isin hanesan la'en, ne'ebé oho, depois to'o ikus bebé mós lakon vida, tanba husi hahalok ida-ne'e. Ne'ebé ninia violénsia ida-ne'e, ami família konsideradu oho ema na'in-rua dala ida iha fatin hanesan. I depois, buat ida ke halo ami hakfodak maka ami hanoin kala depois entrega mai, ohin iha autópsia nota katak afinál, kanek ne'e 25. Kanek 25 ba ema ida nia isin. Ne'e hahalok ida ke asasinatu, ne'e la'ós umanidade. Ne'e oho ema ke ema ida halo ne'e mós hanesan, ita konsidera la'ós hanesan ema tanba feto ida mós oho halo kanek, ita-nia isin ida maka kanek to'o 25 ne'e, ami família la satisfás. Tanba ne'e mak ba ami justisa, ami entrega nafatin ba justisa, ami koopera maka ami entrega ami-nia ema ba autópsia, i ohin entrega ona ba ami família. Ami sei lori kadáver ne'e ba iha foho, iha knua ba atu lari, para ba fúnebre nian. Maibé ba justisa, públiku, ami husu ba média sira kontinua ativu, porque kazu ida-ne'e kazu estraordináriu. Ami husu para ninia hahalok ida-ne'e, nia atu uza defensoria ka, defensór ka, advogadu oinsá mós, ninia pena ne'e tenke korrespondente ho ninia hahalok ne'e. Se hahalok ida-ne'e mak toran, tenke kastigu mós tenke toran hanesan ida-ne'e hahalok. Porque ema na'in-rua mate dala ida, sá tan anju tan. Sala lae. Oinsá ho prosesu fúnebre mate isin nian no pozisaun família mane nian kona-ba prosesu fúnebre? Sin, ami tenke lori ba knua, tanba ita hotu hatene, ne'e iha kultura, maibé ami mós akompaña ho kadáver nia kondisaun. Porque iha autópsia, antes ne'e kanek ona, mate ho kanek, mais tan autópsia, ne'e urjentemente tenke ami husik, para ami kuidadu nia isin tenke nia ba deskansa. Kestaun kultura buat hotu-hotu ami entrega ba knua, maibé ami mós preokupa tanba ami tenke lori ami-nia ema ne'e, isin ema estraga ona, maibé ami tenke kuidadu isin restu ne'e para husik karik husik ho kompletu ida-ne'e. Tanba ne'e, ami sei lori ba knua, i fúnebre mós ami tenke akompaña ho situasaun ida-ne'e, mezmu iha kultura mas ami tenke fúnebre sedu di'ak liu, porque ami kuidadu ninia isin ho bebé, anju ona. Oinsá família nia sentimentu ligadu kazu ne'e? Ami sentimentu triste, ami triste tanba kazu hanesan ne'e la'ós akontese foin dala ida. Kazu hanesan ne'e oho malu ne'e akontese fatin-fatin, mas ba akontese ba ami-nian ida-ne'e, ne'e asasinatu ida ke demasiadu, tanba saida, oho nia inan ho kanek 25, depois estraga tan bebé, bebé ida inosente, mós nia kanek nia to'o lakon vida hotu. Ne'ebé, ida-ne'e la'ós nia halo ba nia feen de'it, mas nia oho ema na'in-rua, husi ami-nian. Tanba ne'e maka ami família, ami sente triste, maibé triste katak justisa mós tenke hatuur ho loloos. Sé de'it maka aban-bainrua sai defensór ba suspeitu, tenke tetu ida-ne'e. Suspeitu atu halo nia an hanesan ema ne'ebé maka hanoin la normál mós, ha'u husu ba sosiedade sivíl, ba média hotu-hotu kontinua akompaña ida-ne'e. Ba asaun ba justisa ami tenke entrega. Ami esperansa maka ne'e. Kastigu ka pena ne'e tenke toran Hanesan mós nia hahalok ne'e, ida-ne'e mak ami hakarak. Ita-nia naran kompletu? Ha'u Rosito Guterres, hanesan tiun husi mãe nian. Obrigadu. Kalan di'ak maluk sira, oras ne'e daudaun SAP News iha mortuáriu Hospital Nasionál Guido Valadares Bidau. Atu atualiza ba ita-boot sira hotu katak inisiál CR6 oho feen Berta Soares ho kondisaun grávida fornezida deteta kanek 25. Inisiál JR6 oho inan feton feen Berta Soares ho kondisaun grávida ka isin-rua iha suku Becora, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili. Tuir informasaun ne'ebé SAP News koleta katak inan feton Berta Soares hetan oho husi la'en rasik iha oras tuku 1 madrugada, tanba deskonfia malu no hirus malu. Inan feton Berta Soares sofre kanek hamutuk 25 tanba hetan taa no sona husi nia la'en iha loron 20 fulan Outubru tinan 2024. Oras 1 madrugada. Oras ne'e daudaun matebian hetan ona autópsia husi polísia forensik no parte ospitál entrega ona ba família hodi lori ba rezidénsia Metinaro. Molok kontinua lori ba nia rai moris fatin Viqueque ba prosesu fúnebre tuir kultura família nian. Entretantu, autór inisiál JR6 ne'e oho matebian Berta Soares oras ne'e iha ona Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL Caicoli, munisípiu Dili. Tuirmai, kontinua akompaña live streaming husi SAP News iha terrenu. Tulak keta-keta. Lima, lima.